این کباب میگن اسکله کباب تبریز اومد رو 2 تا بره. Təbriz geceleri ışıqlar yanar, İskele kebapta yürekler kızar, mangal tüstüsü göğe kalkar. Bir tike yesen yine de isteyersen, kababın iyi küçeye yayılır, dostlar yığışır meclis kurulur. Şalavanı oynasa gelerin atla, samovar çayı dostun sözü, bu dat kalacak yaddaşlarda. کباب میگن اسکله کباب تبریز اومد رو 2 تا بره. یه کباب که دوروه یه سمتش برگه و یه سمتش هم کوبیده. تجربه یه کباب تبریز درجه 1 توی رستوران کباب تبریز سعادت آباد. جاتون خالی.